Tadi mah dima lah tibo ko ah. Iyo, nyo kecek paja ko santiang nyo. Ang lah basim, tapi ang ndak tahu juo anggota badan ko. Alah, jaleh ndak tahu deh. Alah, jaleh ndak pandai mambaco. Iyo, Panjul kan nyo urang Padang keceknyo. Tapi nyo ndak ado. Ado lah den kecek tadi ka siko, jalan nak ka siko, luruih sinan nak kecek Jimmy. Ko kida-kida keceknyo. Kida ka kida, kida. Tapi ka Wasko, ka Matohari. Ah, tu bah, kini lagi. Tujuan tadi pagi ka ma, ka Pasar Raya, Cisarapan lo kan. Mangalo ka Wasko, ka Wasko emang ka Tu bah, kini lai. Tu bah, caro lai. Eh, alah, ya. Jaleh dak labiah pandai. Ndak, apo ka lah Google, Google. Anak, alah, lai baduo pandai mambaco. Adang kalau pandai mambaco mah, kota ko bisa bakato den mah. Yo, kecek bang tadi pakai Google Map lah, Jim, ah. Ah, kecek Jimmy, awak lai tahu tampek, bang? Lai tahu tampek, bang? Nyo utang ki. Pandi bana. Akhirnyo lah salah manyalan. Ado yo acok ka Padang tampek mamain ko, ah. Tapi kalau alah siang ko, den ndak tahu lai. Den tando lampu merah ko salah. Tu bah, ndak tahu den doh. Kini kama tujuan ko, ah? Kalau luruih ka Wasko, taruih ka bandara awak mah. Ang lah den kecek, den kecek ang tadi ang ndak mangecek. Siko Jim ah, siko jalan dak Jim, indak. Nyo ado banda-banda apo tu, Bang, ah? Yang ado banda-banda baumpuik-umpuik tu, ah. Iyo, banda tu kan banyak, jalurnyo kan jalur duo. Ah, tujuan nan maajak abang ka Pasar Raya. Manga ko ka Wasko bae ko? Ka Wasko ka, baik ka Maninjau, ka Bukik, ayo tu anak. Yo, kecek bang tadi jalur duo ko se, Jim, ah. Anak kecek Pami, iyo ko jalannyo mah. Iyo, aden lalok. Ah, nyo jagoan tu kecek den iyo se nyo. Ah, kini, baa caro lai ko, ah? Aden ka pulang ko, Jim, ah. Urang lah nelpon. Aden ndak lah namuah Padang lah lamo doh. Pitih lah abih. Tu baa solusi kini ko lai, wah? Yo, pandai lah cari lai. Ko Bang Panjul ka ma kini, ah? Lah gaya yo pulang ka Pariaman. Antan abang pulang Pariaman, Jim. Antan pulang Pariaman, Jim. Lah den suruah, boto. Indak ampuah deh. Yo, tapi pai lo ka Pasar Raya lo. Ko tantu samo deko tadi, ancak bang pulang lai, manga bang udah deko. Tujuan Jimmy tu maajak abang ka Pasar Raya, bia manyungka paruik awak ko. Eh, iyolah. Kalua dari tampek lalok tu, yo pencerapan lo. Pencerapan ko apo ko? Sarapan. Oh, pai sarapan. Ndak cerapan deh. Ni tadi wak kecek lah jalan ko, jalan ko. Anak kecek ko lah ilo. Anak kecek ko lah ilo. Den ndak ado tabik panganaan ko lalok ko, ko sabananyo mah. Eh, iyolah. Ko lah salah manyalan mode ko. Paruik lapa. Bisuak ko ka Padang ko mah. Ah, ikuti sia yang di pamandu awak, itu nan ka diikuti, ndak jalan ko doh, ndak mode ko doh, batua. Tampek ko kantua Pak Tantara siko ko mah. Jauah iko kan di tangan. Alah, baok lah tu lai, Jim, ah. Bang, biang lah, bang turun siko lai, Jim. Tunggu nah lai, ya, Biang lah, bang turun siko lai. Abang, antar lebih sini, apa? Ndak. Talok deh ko doh. Payah deh ko mah. Antah kama-kama awak dibaok, ah. Lah tabok pakak awak, yo. Mungkin abang ka siko, ka siko, Bang Ambo, kan? Yo, lah, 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 lah. Taruih lai.